church wui kaphang tui mahāngranglaga, rimeikapta ina Tangkhul City Churches Fellowship Network wui ningkashi tui phongkashok ojāli kapihaida lei chi ina hunakha pāshoka. To Reverend Khayapam Khamrang, Pastor TBCB, ningkashi phongkashok, leikashiya ojā, Khristawui mingli TCCF na committee kala ashangvawui mathun sāda ringkaphā salam khami eina ngasoda ningkashi tuikhur akha khani phongshokli. Ojāna TCCFN wui vang saklāk eina phaningmida, mathān thathup seihā sak eina ngasoda, nawui kashap khuishokmida, atam kasāngkha mapung phālāk eina otram ngathā khami chiwui vang ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokli. Nawui sāmiman ithumna khikha marunrar sālala, Varena mataimeida somiranu. Ojāna TCCFN chihohailaga TBCI wui yarkahoma sāhaoki kaji hi ithumwui vang suikatā kahaka ngasāhaora. Kha ithumwui suikatā chi TBCI wui katong ngasāhaora kaji hi shitsangchaowa. Varewui luiramli otram ngathā khangarum ithumwui vang kachangkhat ringkaphā kala tamkakhui atam ngasāya. Chiwui vang Vareli ningkashi kala masotmida lei. Zatvāki kaji mangāwui pheikar atam kachida Varewui manglāna thānmi, ngayurmi chingranu. Service for TCCFN. Coordinator, ojā coordinator service sākahai chi, TCCFN wui coordinator 2015 to 2019, advisor 2019 till date. Nathumwui ot sāngarum, signed Reverend Cleaver Lungleng, convener, TCCFN. Hi eina ngasoda envelope akhala chihorāhaida lei, chieina ojāna kharā khuimilu, ningshina. Tangkhul Baptist Church, Bangalore wui vang aja hi ning mayunglāk kahai, kala ningli thāda maringkaphāla leikapda leira, khiwuivang khala jila aja hiva ithumli atam kasāngkha yaokahomawui otsin singlaga homrāmi kahai ojā hi aja hina khanaowa church li pastor akha sāda awui khanaowa zimiksho ngasākahaina. Chieina church wui ningkashi tui eina ngasoda kapang tui mahāngranglaga rimeikapta ojā shi shimkhur, ojā apam Madam Atola Senti, lumashanmida kha nganingkāmilu. Ishiwui awon bouquet hi ishiwui ngalānaobingna ngarānmihaoranu. Hi eina ngasoda church wui ningkashi panglan sāda ojā Victor na panglan sāmiranu. Ningshinaira pammilu. Hāshokmi lairikli hāngkahai athishurda, ot saikorawui atam ngavaiya. Ithum hi samkaphang atam leihaokida, kaphang atamla khaleina. Rikapta Reverend Khayaipam Khamrangli, kala awui shimkhurli, TBCB wui mathun eina ithumwui leikashi ningkatong mida lei. Ojāli July 2013 li install kasāna. Ina ngarārik eina phaningungda lei, ishiwui Full Gospel Church li Reverend Aping Khamrangna install sāmiya, program ringphālāk eina singkaiya. Chithang eina phoklaga, aja 31st December, 31st January 2021, ojāna ngachangkalāk eina awui kathei, awui khalei katonga khuishoklaga ithumli otram ngathara kahaina. Ina chak yangakha, ojāwui service atam hi 7 years, 7 months, and biblically hiva number hila leishilāk kahai number na. 7 years, 7 months, 77. Varivarāwui khangarānna da khuiya. Ojāna service sārā kahaiwui lungli, ana ot mangā kachungkha accomplished sāi. Ina hāngshokngai akha khani chiva, matailāk eina ojā marāranglaga ithum khorumshim kachā masamphangla hongung hongvālaga apam khani kathumli machārarla leisai. Kala ojāna marāranglaga ishi church wui regular service goers hi thāda 70 to 100 shikhawui lungli rāsai. Kha ojāna rākhareoda UTC wui arui leida khalei, hi meaning na UTC wui campus li ana worship apam phākhuimida chiwui eina mangasāmlākla aja rāshungda thāda worship, chingri eina worship kasā samkaphang hi, hiwui vang ojāli kachungkha masotmida lei. Langmeida, church growth hi manglārinlila, phasārinla, kala in numbers la kachungkha mataikasang samphangda, ojāwui atamli 2020 li COVID situation marāranglakha, everyday regular service goers hi 300 to 350 wui lungli rāchinga. Da hi ojāwui kahaka achievement akhana. Kakathumali, ojāwui atamli ithumna darkar sālāk kahai TBCB wui vang church plot planning hi haophoka. Seihā sāsanglaga ana hi haophokmi kahaina. Mashoilākla ithum atam akhali athei khamathei samphangra. Chieina ngasoda, ojāna ithumwui community wui lungli, Tangkhulnaowui lunglila, langmeida Tangkhul community li kānshoklaga, ithumwui yorlabinglila, Nagaland wui churches bing, Tangkhul, Naga tribes wui churches khangatei, Manipur wuilala, Nagaland wuilala, NCF lala relation mathālāk eina leilaga, ithum ringphālāk eina hithāda ot sārum kharāna. Chili langmeida, ojāna apong kachungkhali ithumli khamathā eina, khanguhi eina, kala atam shichin katheiwui value hi ithumli tammihai. Ojā thuihai sālala ithum saikorana awui sāmi kahai chi ithum shukhuida zatvāsei chi hi hāngluishitngaiya. And thank you so much, Achon Atola. You stand like a solid rock behind Ojā with prayer and support, and thus Ojā was able to perform his duty without any problem and very smoothly. Not only that, throughout all this time, Achon has been a teacher, a guide to all of us, especially to the Women's Society. She has given us advice and lead the women group in the Bible study. And thank you so much for that. God bless you. And Senti, many of us did not know, maybe did not know her very well, because most of the time she was in study in other cities as well as abroad. Still then, I believe that during all this time, she must be constantly praying for Ojā Apam as well as for the TBCB. And thank you, Sandy, for that. Hina, ithumwui alungli, ojāna, aja hina khanaowa sāda zatthuihaoki kaji hili, members kachungkhawui vang malung kazālāk kahai atam ngasāya. Ithumli hirankha zingkum shini lāngda otram ngathāmilaga, Ojā Shishimkhurna sheba sāmi kahai, ithumli tamchithei kahai, ithumli ngachonmi kahai saikorawui vang, Ojā Shishimkhurli kala matailāk eina Ojāli anoint sākhami Varivara chili ningshi. We all really had a very good time with the pastor and the family. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor family, John and Sandy, as well as especially I thank God for this beautiful time that we have had together. And even though today is the last day as a pastor of TBCB, we still hope and we're still looking forward that in the days to come, Ojā and her family will always be ready to help us and give us advice in the growth of the church, TBCB. Ningshilāk haira, Ojā Shili. Ithum aja, Ojā Shi hi date 12 li hiwui eina zatphaora Imphal li, date 12 li unghaora. Ithumna apam hili masamphangrar sālala, kali kali kha samphanglala, Ojā Shili kathei chitharan ithumli ngahānmilu, ithumnala Ojā Shili ngahānra kaji hi khanaowa sāda, TBCB wui ningkashi saikorawui mathun sāda ina hi hāngkhangaina. Ningshilāk haira Ojā Shili. Aja zimiksho hiva ithum katongawui vang ningli malung kharing langmeida khananglāk kahai zimiksho akha ngasāya. Pastor kala awui shimkhurna khamathā thā yaosangmihailaga, awui shongza pheikar kathar khuihaora. Varena ot kachivali kachichāwui atam retmihaokada, chiwui athishurda zathaora. Pastor na Bangalore wui eina zathaora kaji pao samkaphang atamli ithum members bingwui vang khananglāk kahai akha ngasāya. Apong akha einava ringkaphāla lei, khiwuivang khala jiakha, khamathā yaokahoma akha sāda ana apam katharli awui otram vāngathummiluishitki kaji chi Bangalore church members ithumwui vangva mayālāk kahaiya akha ngasāluishita. Pastor na Bangalore li athang hāngkahai thāda zingkum shini lāngda otram ngathāmiya. Ana chingri eina khamathā otsak mang eina ithumli sāchitheiya. Pastor wui khamathā magun kachungkha lei, kha sāsāyi chili ina teomeikha khani kathum hāngngaiya. Matailāk eina, pastor na mi kachivali ngaraichāda, ngahānngai reoreo eina, mareocheo eina mi kachivali ngahānmiya. Atam kachida positive sālāk eina katommiya ithum ot kasā kachivali. Mibingli kathāda leishi theira khala, zumi kathei, chingrihai khangasak, khokkha kasā, awuili pangshap hi kathā kahaka samphanga. Chili langmeikharda, awui apreiva Doctor Atola, shanaobingli, women wui empowering li encourage sālāk kahai, youth bingli motivate kasā, kala growth and development li rinlaga, focus sālaga, behind the scene li awui mangā eina pastor wui quality khamathā kachungkha samphanga ithumna. Aja zimiksho hi ithum members kachivana ningtonglāk eina sokhamiwui seihā sāmisa, kala ringkaphā ningkashiwui seihā sāsangkhami atam ngasāya. Pastor na thang kachida ithumwui members bingli seihā sāmiya, aja ithum members kachivana ashi shimkhurli seihā hi romsangmingaida lei. Prohona nawui shimkhurli somiranu, kala yangmiranu. Prohona nawui shimkhurli awui mai kahor china horngasakchingranu, kala lumashanmichingranu. Prohona nawui shimkhurli chingrihai ngasakda atam kachida ringkaphā chi samphangchingranu. Nashiwui ministry kasāli sokhami ngasāranu. Zatvākida khalei langmeida Cindy wui katam kashurlila chuikhamei pheikar ngasāranu. For Cindy, we wish you all the best in your future career. Naomeikapta, finally, as a token of appreciation, with prayer and love, we would like to present a small gift. Leimahaira yo. Ojā unghaoki kaji chi, ishi yur tuishong einava ningtharlāk eina hānglu jiakha maringphāmana. Ishiva ningtharlāk eina kahāngna, maringphāmana. Khiwuivang khala jilaga, zingkum hirankha ithumna ngasokra, kashok kazang mathālāk eina yur tuithei kahai. Khavāt katongali apong katongali yangsangmilaga, unghaokida leida khalei hi, ishiwui vanga maringphāmana. Kajipava hithāda yangsangmiki kaji ithumwui vanga machukvālaga phaningla khipā yangsangmini khala chang kaji hina thāda sikafung sāi. Kha ojāwui vang phākhamei apong Varena ngaranmida lei kaji hi shitsanga. Ina pastor kachungkhali khararchan kasā samphanga, CBCNEI li pamkachang ot sālaga, kha ojāli khararchan kasā thāda athumli khararchan kasā hi ngatei. Matailāk eina ina khararchan sākha marakhali kasā iva youth kathāwui khararchan kasā ngavai. Youth li focus sālaga khararchan kasā ngavai. Kha pastor kachungkhava khararchan kasā atam chitharanli ithum youth li support sāngai, hāngchitheingai, kha youth interest maleimada tangkahaina kaji hina chungmei. Kha ojāwuili chikathā spirit maleimana. Ithumna masākharar, masākathei chila encourage sāmilaga, hāngchitheimilaga, tammilaga ithumli growth chi leingasaka. I Bangalore li thāda zingkum phangā kahaira, kha zingkum khani ojāli ngarumda otram ngatha ngarumma. Chiwui ngatha khangarumli tamkakhui kachungkha, shakakhui kachungkha samphanga ojāwui eina. Khangateili khangaso chithāda ojāli khangasowui tamkakhui hina ngateimeithui iwui mirinlila. Kala youth wui vangla growth hi ojā khalei hili kachungkha samphangkhui, tarākha tamkhui. Matailāk eina ojāwui eina tamkakhuiva ili rālaga ina kasuimeithui kaji, khamongli kachina ojā da kaho chi china kasuimeithui kaji ngasai iwuili, ili ojāna ojā ho chi chi chang chithāda malungli tuktuk kasā chi akha lei. Nathumlila kaikhava sāleira da shitsanga. Kha khipālikha yangkhai kahai masāmana, ojāna ngaraichaida, tāzak tārak eina treat sāmilaga, ithumwui vanga tamkhui kapai hak, shakhui kapai apong kachungkha lei, kajipava thuirāda khalei khanuithotbing, kaikhava hakkhangaila lei. Kha ojāna chikathāwui spirit chi maleingasakla ithumli akha level akha eina treat sāda khalei chi, ithumwui vanga hakmeithuida tamkhui kapai, pakra akha ngasāngasaka. Youth va chamhaokida khikhala mamirarmara, mikashapla malei jina. Ana sāmikahai china mira jina si kajiva. Thāda ishi youth katongna contribute sālala mamirarki kaji leimanna. Kha mataikhameiya apong chi Varena mira da shitsanga. Phākhamei chi Varena mira da shitsanga. Aja youth li, ishiwui Bangalore li sokhami mida khalei chithāda, ana ungpamhaokida leida khalei, TBCI youth la sokhami ngasāra da shitsanga. Ringphākhameiya, mahaikhameiya, kala reisang haksangkhameiya, TBCI youth la ngasāranu kaji chi, ishi Bangalore youth shong einala hāngchiphungngaida leiya. Matailāk eina ojāwui family lila ningshiya, ojāna aja hiyākha pingpangda zatda khalei hi, awuili support back li akhava leiphalunga kaji ithumna phaptāserda lei. Matailāk kahaiva chiva shimkhur ngasāpapamra, awui preiva, kala awui nao, ani khaniwui seihā kasā manga eina, ojā hina ot saikorali tāzak tārak eina chingri eina sākashapna kaji hi shitsanga, ithumwui vanga hi hakmeithuida tamkhui kapai akhana kaji hi hāngngai. Khanaowa sāda ojāli ishiwui kateowa gift hi mingaida leiya, ojāna nganingkāda khakhuimilu kaji hi hāngngaida lei, ningshinaira nathum saikorali. Khristawui mingli khayāshikpaiya yaokhoma khani, kala Deacon Board langmeida yaruibing. Ina ringthor yolao mathun eina nathumli salam kachungkha mida leiya. Aringthorva ojāli khanaowa thāda leishilāka thālala ishiva ringphālāk eina chihongaiya. Manurim eina, ana Imphal li ungpamkahai atam tharan amang phaninglaga thāda, marakhali ithumli phaningungkha, amang eina manu kashok ya, atam ngasāngasakngaiya. Charuva kachungkha taira, kha achiva ithum ringphālāk eina athumli chihong, ali chihongaiya chi hi. Chiwui vang eina atam kashurkha pokakhuina. Aja hili ngathor church li rākāda khaleibing, yolabing, kashurkha nganingkāmila. Please kindly stand. Thank you. Hithāda ojāli leishi phongshok sāda, apam ngateida leisāla, church khangateili kasāla, aja zimiksho hi ithum thāda hili rāngarumda leiya. Atam akhaliva ithum hi Tangkhul shanao akhana jisālala, community khangateili shimpan haokida, khongnainao sālala langmeida, church, Tangkhul Church, TBCB hili rākasāla, azak theingarok sālala ithum mangahānkhuila ungkahai, kala khayak ngaroklaga thāda, chithāda okthuingarumsaiye. Kha 2018, 12 August hili Pastor khanina kala langmeida Deacon Board bingna ithumli, yolabingli, ithum thangkha seihā sāngarumsei, kala phasat akha khangarumsei da ithum hili pao mirālaga chithang chi ithum ringphālāk eina ojā khanina seihā sāsangmilaga ithumlila phasat ngarumlaga ringphālāk eina hithāda pamngarumkhuiye. Chithangwui eina hili Achonluina thānlaga hiyākha ringphāye, ithum thangkhamang samphang hi. Tangkhulnao akha shanao akha sāsai jilaga, sāsai jilala community khangateili phuthuihaokida ithumwui tradition culture hi mashimānkhavai ithum akha shidava ngasopamsei, hithāda mirin ringphālāk eina okthuivāsei da hili ithum hithāda group akha semkhuilaga, Yola Bangalore da semkhuilaga ithum arui mi 45 to 50 hi leida leiye. Hili ina mamalaikhangai akhana, ishiwui leishi khangayiya Ojā Victor hina Varivarana kasatmilaga, ali, kala ithumwui avavābingna seihā sākhami manga chieina, hiwui ning idea hi ojāwui eina kharāne. Chieina hi ithumna atam kachida mamalaimara. Aja zimikshova ojā Khayaipam hi ithumna hithāda sārāda chithangwui eina ithumna hithāda group semkhui chieina, kala chithang seihā sāngarumkhui chithangwui einava, ojā hiva ithumwui khamashita ojāne, thāla ithumwui boyfriend onkahaine. Tangkhul tuina hāngsa, chikhala mahāngtheimana, leikashinao chiruli, or hithāda ngasotnao. Ojā hiva khareliva ithumva awui suit kala thāda yanglu kayākha, he's fine gentleman na yang, khareliva kathir sāye. Kha Yola rākhaleiwui einava ithumva thāda awui ngalemli vāki jilala, apāng singki jilala, akuili mayutkhuiki jilala, mailemlāk eina hithāda ithum tongkhali, hithāda, a hithāda onhaowa, ngasotnao khala sāda, ithum Yola hili every anniversaries, church wui anniversaries, Christmas, kala women wui talents day khalei atam, kala any church wui function kachida ojāna ithumli hithāda VVVIP sāngasaklaga front, ya, li pamngasaklaga khipākhali langkhai hāng eina mayanghaila ithumli anaongalāva thāda, langmeida, azarva thāda, ithumli leikashinao thāda ringphālāk eina hithāda ngasorā kahaine. Ningshilāke ojā nali, ithumna nali khikha mamirarmara kha ithumwui kachihān, kala ithumwui seihā kasā chiva, nana nawui ministry li kachangkhatta Varivarana somira kaji shitsang chaowa. Kala hi Yola community, ya, ithum hi cross culture, kala tradition ngatei hāngkahai community akha semkhui kahai hiwui vang, Varivarali ningshiya. Kala ojā Reverend Khayaipam eina Ojā Victor na ithumli ngakai hāngkahai community semmi kahai hi kachangkhatta ithumwui vangva blessing ne, ya, blessing ne, sokhami ne, langmeida ithumwui naongarāwui atamlila kachangkhatta ishi Tangkhul community vangla kannā kapaiya kala blessing akha ngasāra kaji hi ithumwui shitkasangne. Ojāna thuihaisai chila ithum vang atam kachida seihā sāmilu, langmeida hili leida khaleiya ojā leilakha, Victor leilakha kateokha ithumna mailemkhuihaoke, request sāke kajiva ithum hi ngatei hāng eina apam ngateida or community ngateida zatthuihaisai chilala, nathumna ojā kathar, pastor kathar kharā eina ngashida ithumli ringphālāk eina, lumlaolāk eina ojāna ithumli azarva thāda, kala anaongalāva thāda, kala leikashinao thāda ngasopam chithāda ithumlila nathumna ngasovāmifulo, yangmifulo kaji hāngngaiya. Langmeida achon iwui vangva hānglo sisi chi achon hiva within these 2-3 years, iwui vangva a hiva, hi backbone akha ngasāya, every time, thāda, kathāli khalei, kathāli nawui career, nawui, iva stitching kathā, or kathāda sāli khalei, seihā kasā, atam kachida text chi horālaga, atam kachida seihā sākhamiya shanao akhanei, kala awui eina tamkhuikhui akha leiya, ina chiva, khikhalei jiakha ava career oriented sālāka achonva. Every advice, every talk kachida ana hānga. Lairik mathālāk eina tamfulo, ya? O, tamfulo, na graduate mang kupfuya, MA la tamlo, ya? Lairikla kapilo, da, thāda encourage sāmishonna chiwui vang ningshiya. Ningshilāk haira, aja zimiksho, nathumna i, aman hiyākha tamkasak hi, shukhamangla ithumla tamkhami vang, langmeida, naomeithuida hāngkhangai pava. Ojā, you are a very fine gentleman. We are really proud of you, yeah? And all our husbands, all our Yola's husbands admire you as well, yeah? Chi note chi, chieina hāngngaiya, last but not the least. Hili leikasā Huimichon, Ashim, US li pamda khalei Ayao, Imphalli leida khalei Ranpam, Delhili leida khalei Achan, ngatei ngateida Yola hili, hili pamsālaga, thuikahai hibing hinala, ojā, nashi shimkhurli salam kachungkha hāngchiphun leikho. Ningshilāk haira, atam chida Varena ngasomiranu. Amen. Yes, thank you very much for all those kind, loving words. We will try to live a life in such a way that we are deserving of the love and the affection that you have shared with us. Before I speak in Tangkhul, let me briefly say something in English. I sometimes share with the church workers that the last 7 years has been the best years of my life. The last 7 years as your pastor here. I am 58 now. Next month, I'll be 59. When I look back, yes, I had good times, good years in my past. But these last 7 years serving you as your pastor has been the best years of my life. And I am very thankful to all of you because you have made my life, my ministry, as well as the life of our family here, a very memorable one. I think it would be fair to say that one of the most formative periods of our family life has been invested here with you. I have come to know the Tangkhul better here. You know, in fact, before I became the pastor here in 2013, people used to say, "Will he be able to preach in Tangkhul?" Because I was not always associated with the Tangkhul church. I was working in other places, in other cities. But when I came here, I was able to overcome all these difficulties and challenges because of the love that you share with me. I can say very humbly that I have not encountered difficulties here with you. All of you have been very, very kind. And for that, I am thankful to you and to God for giving us this opportunity. My family will always remember you in our prayers, in our thoughts. Please know that if you pass Imphal, you have a place with us. You can come, please come and visit us in Imphal. Thank you. 2013 li ina pastor tākasā atam tharan chili, iwui ningli hithāda ina chanlaga kharāna. Bangalore li tālaga Tangkhulnaobingli i sheba sāmira da i phaning china. Ara zingkum shini nathumli otram ngarumlaga, ina yangungakha, ina chithāda kaphaning chi nguihaisaiwo. Inava nathumli sheba sāra da katā. Kha arui ina yangunglaga nathumpana ili sheba sākahai. Imang maningla ishi shimkhurli sheba sāmikahai theilaga, Ningshilāka. Ipreivanala achon thang chi khananglāk eina hānga. Bangalore chohao kaji hiya chotnālei. Hili leikashi mi kachungkha, mi khamathā kachungkha nothailaga apam kathar akhali vā kaji hi leishinālei da ipreivanala hānga. Ipreivali nathumna mathālāk eina yangkhami vang ningshilāk haira. Tangkhul tui masātheima, kha hili rā chieina ali Tangkhulnao akha sāda nathum ali ngasomi. Matailāk eina nathum kachungkhana ali rāngasomiwo, ithum khangachāva tribal mibing hi mi katharli ithumna vālaga khangahān chichak maleimada. Kha ishi shimkhurli nathumna rālaga ngahānmi, ngasokhamiwui vang ningshilāk haira kaji hi hāngkhangaina. Ina ishi shimkhur hili ot sārākahai hili i kashap eina tangda sāi, kha iwui khavāt mavākashung makākapai hi leipamma. I chi mayai, i chithei. Kha phāmeithui kaji paova, nathumna iwui khavāt mavākashung chi furormihai, phukhammihai, kala ina nguisālala ili chumi, chiwui vang ningshilāka. Hikathā ningaina ithumna ot sāsa jiya, church lila, yarui ashangvulila, ramlila, yurlila, hithāda ot sāsa jiya, ithumwui yur hi reikasang kachangkhat reisanglākra. Ngachonmi khangarok kasā hi, ishiwui shim, arui ishina pamda khalei hi kaphā atam tharan hili Ojā Sothingna phāmi jina. Ojā Sothing hi agent sāda khaleina yang. Ana amanla makhuimara ji. Kha church na ali kateokha da mi. Ojā Sothingna ningsanglāk eina phāmi, atam kachidala ngachonngailāk eina ngachonkhami vang Ojā Sothingli kachungkha ningshida lei. Khikhalali, nathumli hāngkhangai akha lei. Dharma kazat hi ithumwui kathuk makathukki mi ngateisera. Kha ithumna okathuiwui thotrinchān eina khi hāngpaikhala jiakha, Varivarali ngashikda khaleibing hina phāmeithui athum hi ringawo. Zingkum khani kathumwui mamangli, khiwui vang eina shapshiwui ngalei hi ara thenghaira, manglā maleithura kaji lairik kachungkha kapishok haira de. Chieina kapida khaleibing hi dharma kazatbing maningmana. Kha athum eina tangda hāngda khaleina, ithumwui ram hi aruihon thengda khalei khiwui vangla jiakha, ithumna ithumwui angyung eina katat kahaiwui vang thengkahaina kaji. Angyung khida Varivara dharmali. Dharma makazatmi eina tangda chithāda hāngda ji. Chieina hili pamda khalei nathum sonabingna hāngkahai paova chang. Nawui shitkasang chi haksālapai, teosālapai, kha Varivarali ya ngashikda leishonlu kaji hi iya hāngngai nathumli. Mirinwui kakhalat, mirinwui kakashung chi chili khaleina. Varivarali poksingda khalei eina tangda ithum mashimānlākmara. Kakhaneli yorlabingli ngashikda ot sālu. Ishiwui church wui mangā vāda khalei hi yorlabingwui contribution kachungkha leida lei. Athumna ot sāmida khalei, seihā sāmida khalei. Athum lei chieina ithumwui ministry ot kasā hi mangā vāmei china, hakmeida vāpai china. Ningshilāka athumwui yorlawui ngachaili Luina mathālāk eina, lungsanlāk eina ot sāmi, kala ali ngasoda awui akhara David, ani aja kāda lei ya. Davidli matheisāla, David, could you please stand? Right, right. Chi, Lui chi, thank you, please. Along with David, other Yorla's husband, yes, please. Franklin, Joseph, please stand. Any others? Nashi akharabing marāsāra lei. Okay, please, thank you. Ningshilāka, athumna ot sāmida khalei hi, David hi akhon mashoklāk majimana, kha ot kasāli ya lungsanlāk eina sāi. Ana ot kasā hi chili malāngluimana. Jos, Ojā Tangmeishi akhara, nathum ali theida leira, kha akhon mashokmana, kha thālala ana church li otram ngathāmi kahai kachungkha lei. Ojāshi akharala, ishiwui church li active sālāk eina otram ngathāmida khaleina. Ningshilāka. Thangboila rāda khalei, amang ningthura chang, Thangboila. Ishi yorlawui through eina, ishiwui church hi mangā vālākda khaleina. Chieina yorlabingli mamalailu, otram nganaida ngathulu chāngai. Kakathumali khikhalawui, ishi Women Society, ya, li katom milu. Women Society leikha, mathāda leikha church hi khala sāpai kajina. Youth Society hila mamalaimilu, mathālāk eina ngatom milu. Youth Society hi, ishiwui Youth Society pangshap hi maron maronda vāda khaleina. Youth mathāakha katonga mathāserhaora. Aja hili rāda khalei ishiwui Catholic wui kathānabing, fellowship wui kathāna Ojā Tonna thānda rāda khalei, nathum katongali ningshihaira. Hili pamda khalei atam tharan hili ithum Tangkhulnao katonga mathāda ot kasā atam tharan chili, saikora ot kasā atam tharan chili, ithum yurmang maningla, kha hili leida khalei i maram makhaning mibing vangla kannā jina. Chieina ithum katongala atam kachida leishi khok kasāda ot sāsa kaji hi mamalaimilu. Ina Bible apam akha pāmilaga kaji utili seihā sālaga ina kachang haoga. I'm reading from Psalm number 111. Praise the Lord. I will give thanks to the Lord with my whole heart, in the company of the upright, in the congregation. Great are the works of the Lord, studied by all who delight in them. Full of splendor and majesty is his work, and his righteousness endures forever. He has caused his wondrous works to be remembered. The Lord is gracious and merciful. He provides food for those who fear him and remembers his covenant forever. He has shown his people the power of his works in giving them the inheritance of the nations. The works of his hands are faithful and just. All his precepts are trustworthy. They are established forever and ever, to be performed with faithfulness and uprightness. He has sent redemption to his people. He has commanded his covenant forever. Holy and awesome is his name. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. All those who practice it have a good understanding. His praise endures forever. Seihā sāsa. Varivara, nawui atam lungli ithum hi rāzat, ot sā, khaung khavā, saikora hi nawui atam tungli kharāna. Atam hitharan hili ngazanlāk kahai narao ina hili pamda khalei Tangkhulnao saikorawui vang seihā sāmida lei. Miwui ramli pamsai chilala, ram hiya nana khuikahai, nana semkahai ramna, apamna. Chithāhaokida athumna hili ringda khalei, ot sāda khalei atam tharan hili, athumli Varivarawui apamli pamda khaleina kaji theida ninglum ngasakmilu, ninghak ngasakmilu. Kala athumna hili katam kashulila, theishing kakhui chi leiranu. Athumna ot kasālila, athumwui mirin hi athei matheiranu. Chili langmeida thangthang zatmamanakha, haptana, kachāngna, zingkumna zatmamanakha, athumwui mirin hila mangā vāranu. Manglārin hila mangā vālākranu. Kala athumwui shitkasang hila angayung leilāk kahaiya shitkasang ngasā ngasakmilu. Nawui shitkasang alungli okthuihaokida, athumli Varivara ringphā ngasakmilu. Kala atam kachida athumli phaningung ngasakmilu. Kaja athumwui shitkasang, athumna nali shitkasangpa china khamataiya maningmana. Kha nana athumli shitkasang china khamataiyana kaji theida athumli ringngasakmilu da poda khaleina. Kala athumna nali atam kachida mashurrarsai chilala, Nava athumwui mangāli khanukli raipan sāda zatmida leiya kaji theida, athumli ning matengngasakmilu kaji hi seihā sāda khaleina. Hili pamlakha mirin semkhuiranu, kala hili zatlakha athumwui mirin mang semkakhui maningla, kha ithumwui yur semkakhui, ithumwui shitkasangbingwui church semkakhui hi ngasāngasakmilu. Tangkhulnao ithum kakashunga miyur ngasāngasakmilu. Athum hili pamda leilakha, Varivara sāpaiakha, athumwui phasāli kazāt kashi kasāla marāngasakmilu, phasā mathālāk eina leingasakmilu. Kachot kachāng rāsākha, athumli pangshapmilu. Kala Tangkhulnao ningkalāk eina akha eina akha khāngkhui khangarok, leishi khangarok chi theilaga, ithum Tangkhulli leikashi, yurli leikashi hi thukngasakmilu. Kala kachonkhami saikora kharā hi Varivarawui eina kharāna kaji theida nali ningshi theiranu. Ithumna atam kachungkha nali maningshi theila okthuida khalei hi Varivara ithumli pheomilu. Hi ithumwui mavākashung, ithumwui matheikhavā einana. Ithumwui wuklungli manglā china tamchitheida, nali ningshilāk eina okthuiranu, kala akha eina akha leishingarokranu, langmeida ithumwui mirin hi nawui pāngli singmihao, nana homzatmihao kida, ithumwui mirin hiya leikhayā mirin, lukhamashan lungli shomkahaiya, kala makhangachei lunghār tungli nganingda khaleiya mirin ngasāngasakmilu. Jishu Khristawui ming singda sokhami kapona. Amen. Ngathor khokharum hili Vareli khorumga, kala masotmiga, kala yaokahomwui shimkhurli leikashi kaji kathei sāda rāzangkahai nathum saikorali Vare sokhami ngasāranu. Atam kasāngkha makhuikhavai sāga. Bangalore Church hi rarsangda leiya. Aja ojāwui shimkhur Manipur ungki kaji, kala ithumwui yaokahoma kathara rāki kajiwui flight wui ticket hi Bangalore li pamda khalei church member Ninglum Hongyona kakhamina. Hinala theikhuipaida lei kaja, hili pamda khaleibing hi Vareshi mirinlila rarkasang samphangda lei kaji hi hinala shākhina. Ojāwui naongalāvali mi kachungkhana mathāda kathei masamphangsālapai, Cindy hoiya. Awui zingkum hi lairik katam atam ngasāhaokida, lairik tamkazat china ithumna mathāda kathei masamkaphangna. Ipreiva inila marak marakli kathei samphanga, kathangkhava ngasokhuilāksa da, Frozen movie 2 chi vāyangrumhaida lei. Ojāwui naongalāva hi tui matuila, ot sakla, kashunglāk kahai shanao akhana. Achon, thāda iva achon da hoiya, college li vāsi chiva, i awui katamnao sāphara, katam kasā teacher da. Ipreiva inilila, shimkhurlila, achon thāda phāmeikhavai katomi, kala church wui program kasālila, kathāda sākha phāmeirakhala da katomi shonna. Chivang achon ishi shimkhurli ot sākhangarum hi church wui reikasang mang maningla ishi shimkhur vangla sokhami kachungkha ngasāngasaka. Iva Varivarali leishiya. Chithāhaokida iwui ning chukkhamaja katonga hi vāpaihaowa kaji maleimana. Chithāhaokida ina katonga sātheiya kajila maleimana. Ishiwui yaokahomali, ojāli, ot ngaso kharā hili, Varivarali leikashiwui maram hili kachungkha rarsang ngasaka, chivang kachungkha ringphai. Yaokahomali khayang atam tharan, awui khangazanla theida leira. Kala awui khamathāla kachungkha kathei samphanghaira. Hili mikumo kahona, peichao machipai mi akhali. Awuili mathāmeikapta ina kathei pānava, Varivarali, Varivarana ali khami lemmet chi mathālāk eina singa. A theme theme chi, kha awui kathem chili, Varivarana ali khami lemmet chi mathālāk eina kasing atam tharan, ithum katongawui vang sokhami samphang ngasaka. Mi akhana hānga, ojāwui ministry wui manga eina Vareshi kasāwui ringkaphā ningkhalum kaji chi samphanga da hānga. Yaokahoma akhana ot sālaga, Varivarali otram ngathalaga, kachikathā mi akhana hithāda samphangda khalei hi, hili malāngpailuimana, hi papama. Ministry kasā kaji chi hili kahāng kasāna. Ithumbingna ngasansak einala, kachang einala, yaokahomawui sāri khamathā, sāri sākathei, kathar dala matui papam ko. Awui sāri kathar, phasā kathar thāda, wuklungla tharkahai, da hotkhanā hi ithumwui leikashiya yaokahomana. Chithāhaokida, ina ali ngasolaga ot sākhangarum katonga hi, pheikakar katonga hi, ningla ringphāya. Regret kasāla maleimana, ning ringkaphā eina, ning chingri kahaina, khangapakla ngapak papamra, chivang Varivarali kachungkha ningshi. Ajawui tuipong hi, Khalatluiwui 18 wui 15 eina 20 chiwui eina matuika. Ithum Vareshi kasā hi, Varivarali chihānlaga, shitsanglaga ringra. Mosesna kahāng hi khiwui atamli hāngdalei, hili hāngdalei, 15 li hāngsa yangsa. Nathumwui ngachaili nachinā ngarāwui eina i kathā marān akha Proho nathumwui Varena shokngasakra kajina. Hili kapida khalei hi khi atamli kapi. Moses hi rarhao. Kala ana machukvālaga hi Canaan ngaleili mazangki kaji theihaowa. A mazangphungra kaji. Chithāhaokida Israelnaobingli machuklaga 16 li khayang atam tharan, Israelnaobing hi Varivarawui khon kashā kaji hi ngacheesāya. 16 chi khayang atam tharan Khalatlui chapter 5 wui chieina kharā kasāna. Israelnaobingna Varivarawui khon kashā atam tharan ngacheehaowa, khiwuivang ngacheehao, chiwui atam chiliva Varivarawui khon kashā, kala Varivarali chān ngazeklaga miringa kaji maleisā jina. Kha Mosesna Varivarawui khon, kha Moses pānava Varivarawui khon shālaga kharing kaji chi Israelnaobingna chili kathei kasang pangna. Athum hānga, Varivarawui khon shālaga miringa kaji hi matheilākrang ngasai kajina. Chithāhaokida ithumli kathāna kapangsangmilu. Ithumli thānmikhavai da Israelnaobingwui ningkachāng lāngsā papama. Kha Mosesva Varivarali mai eina mai chān ngazek da kapihaidalei. Mosesva Varivarali chān khangazek atam tharan awui amai horchamri eina mili samphang, athum Israelnaobingli samphanga da kapihaidalei. Ithumwui ngachaiwui eina mi akha kapangmihaiakha, Varivara chili ithumna shitsanga, awui tekhamatei chili ithumna yangkāya. A china Varivarawui pao khamathā chi nganākhuilaga ithumbingli rāhāngranu, ithumla kahāngnāra kajina. Chieina Mosesna kahāngna, Moses kathā, i kathā marān akha nathum eina shokngasakra. Nathumna awui kahāngnāra kajina. Hili kapida khalei, nathumna vāzangki kaji Canaan ngalei chiva, mai, ngalei katum apamna, khuira khalongna da hāngdalei. Chithāsai chilala, apam chiva meomali khokharum apam ko. Meomali khokharum apam ngasāhaokida chili vālaga leiwa kashon masālu, khara kasang masālu. Nawui nao, nawui naongalāva phuphayālaga meiriri katā masālu. Chi makhamashunga ko. Chiwui atam chili minama marāndala leisāya, khayonna marāndala leisāya. Nathumna vāzangki kaji apam chili makhamashunga marānla leipapamra. Chieina ning ngasharlu da kahāng kasāna. Chikathāwui vang eina nathumli thānmiki kaji chiva, nathumwui achinā ngarāwui eina, nathumwui ngachaiwui eina kapangshokmiki kajina. Chipa china khamashunga marān ngasāki kajina da mathālāk eina hāngmi kazak kazak kahaina. Chithākhameina athumwui ngachaiwui eina Joshuali thānmikhavai kapangsang papama. Joshuana thāntheilāk eina thānlaga kharewui eina honkasā, Varivarana ngarānmikahai apam chili thānzang papama. Hili yangsa. Israelnaobing hi kashungla, kayākha kashung? Mosesva makashung. Mosesva kashungna da leida. Exodus wui vākatang vākpa yangna. Moses thāda marān Israel ngaleili mashoklākrang sāi chi. Ana Egypt ngaleili vālaga Varivarana ngachonmida pangshap vāsākahai chi. A thāda khipānakhala masāranga da hānga. Mikumona masākharar Varivarana ngachonmilaga sāshapkahai chi, chithāda mikumo khipāna masāranga da hānga. Moses hi kashunglāk kahaiya, thāntheilāk kahai khamina. Kha Israelnaobingva kathā, Bible pākhayang atam tharan complain chungmeikapta kasā hi, Moses eina Israelnaobing khangaso atamli ngasāda leira. Ningyāng makung akha leiakha Mosesli complain rāsā. Complain kachungkha sāi. Chimang maningla Mosesna kaphungli kālaga, Sinai kaphungli kālaga seihā vākasā atam tharan, athumbingwui khaleilei sinā chi khuilaga, seinao sālaga, ithumli Egypt ngaleiwui eina kanshok khami chi, hipa hinana da ali masotmi pamsai. Ina arui hāngda khalei panava, Moseswui kashung khamathā kachungkha lei ko. Israelnaobingwui makhamathā khangazan kachungkha lei. Chithāsai chilala, Moses zathuihaisai chilala, Israelnaobingli Varivarana yangkhai kahai masāmilākla, yangmi ngākmishona kajina. Miwui makakashung kachungkha leisai chilala, mavākashung kachungkha leisai chilala, kapangkhui kahai miyur chili Varivarana yangkhai kahai masāmilākla, yangmi ngākmishona. 15 eina 18 chi yangna, i kathā marān akha chihorāra da hāngda leida. Munlāk eina khayang atam tharan, 18 pa chi kakhalat thukmeikharda vāda lei. 15 pali khayang atam tharan, nathumwui ngachaiwui eina, nachinā ngarāwui eina da hāngda lei. 18 li khayang atam tharan, achinā ngarāwui eina da hāngda lei ko. 15 pali nathumwui eina da hāngda lei. Hili yanghaiakha, Mosesna chi atamli khamaran chi, Joshua kharā, kala Joshuali kapang kasang chi, china ungkashung sāsālapai. Kha 18 khayang atam tharan, kala New Testament lairikli khayang atam tharan, thuklāk eina machuk khayang atam tharan, Mosesna khamaran hi rārāda khalei, ithumli huikhamiya Jishu Khrista hi rāpharāra, okathuili rāra da khamaranla ngasāhai papamda lei. Kali theipaida lei, Philipna Nathanaelli khararchan sā atam tharan, Moseswui ainli maran kahaiya maran pa chi ithumna kathei samphanghaira da hānga. Chimang maningla, Jishu Khristana Jihudinaobingli khararchan kasā atam tharan, nathumna Mosesli shitsangsai chi chiva, Jishu Khrista ilila shitsangra, khiwuivang khala jiakha maran Mosesna iwui maramli kapihaida lei da hānga. Chithāhaiakha Mosesna maranda khalei chi, chiwui atam chili, Joshuali thānmi khavai kapang kasangwui maran ungshung khangasak mang maningla, Jishu Khristana rāki kaji, okathuili rāki kaji, chiwui maran ungshung khangasak ngasāda leiwo. Moses kathā kajina. Chithāhaoda Jishu Khrista hi Varivarali, chithāhaokida Moses hi Varivarali Jishu Khristali chuimei kaji maningmana. Kha Israelnaobingli Egyptwui raopam eina kankhami thāda, rārāda khalei pa china raopamwui eina kanmira da kahāng kasā kasāna. Varivara hiva mathālāk eina mikumoli leikashi ngasāhaokida, theivāser kaji ngasāhaokida, naoda naodawui vang eina tangdala, ithumwui vang machuk kazak kazaklaga ngarānmi kahai Varivara lāka. Chieina ithumwui kharing kharak atam tharan, mikumoli machihānla, Varivarali kachihān kaji hi khamataiyana. Deuteronomy wui 5 wui 31 li pākhayang atam tharan, kala ithumwui atam eina machuk kapai kathā theipaida lei. Moses maranda theipai. Kachikathā maran. Moses leida leilaga Varivarawui ningkhami mathālāk eina haimi papama. Kakhaneli, kharing kharakwui shiyan chikanla mathālāk eina ana kapimihai papama. Hānglāksei jiakha, Deuteronomy wui 28 pākhayang atam tharan, Varivarali shitsanghaiakha sokhami samphangra, Varivarali ngakaishihaiakha kachot kachāng samphangra, kaji chili peichaova, peichao kahaina, Vareshiwui mirinli hāngmi kapai chi chili hāngmi kahai papama. Maranbingna khi sā, Jonahwui example yangsa. Ninevehwui ngalei chi makhaonāhaokida, ning ngateilu da kahāng atam tharan, mashungkhui ngasaklaga Nineveh chi kankakhui samphang ngasaka. Davidna Varivarali theisai chilala, ngathumda morei kasā atam tharan, Nathannaowui khayon chi mashungkhuilaga, mashungkhui ngasaka. Maranbingwui ot ngarut khida, naoda hi shokra, hi shokra da kahāng mang maningla, ithumwui kharing kharak hila mashungkhui ngasaka. Kala ithumwui kharing kharak hila kali vātangra khala da shongfa phākhamila ngasā papama. Khareiwui atam eina ithumwui atam ngayok atam tharan, ithumli khipāna thānmidalei, ithumli khipāna ngachonmidalei, ithumwui atamli aman kasak hi yaokahomabing hina ngasāsai. Joshuali kapangsang haora kaji atam tharan, mishanwuili kapi khayang atam tharan, mishanwuili kapikahai chithāda kapikhala jiakha, thānkhami kapangsangsa. Yaokahoma khalei atam tharan, yaonaobing china chayang eina maleisāmara da hānga. Ithumwui church li, kala ithumbingli yangmi ngākmishon kaji chi yaokahoma kajibing hina ngasādalei. Khareiwui thāda, mikumowui eina, mikumo eina Varivarāwui khararchan khayang atam tharan, ithumli thānkhami, ithumli ngachonkhami hi ngatei ngateida theingasak papamdalei. Moseswui atam hiliva, marānna Varivarāli shitkasangbingli thānmisai. Davidwui atam chiliva, awungana Varivarāli shitkasangbingli thānmisai. Ithumwui atam hiliva yaokahomabing hina ithumna kali vārakhala kaji chili thānmi papamsai. Moses thāda marān mathāser machipaimana. David thāda awunga kakashung samphangshon machipaimana. Kha atam atam athishurda mibingwui vang chāngmeikap kaji chi Varivarāna ngarānmishonna. Ithumbing hilila Varivarāna chāngmeikap kaji, phāmeikap kaji ngarānmira. Khiwuivang khala kajiakha church kaji atam tharan, khare atamliva Varivarāli shitkasang mi hi Moses atamliya Israelnaoda theipaisai. Ithumwui atamliva shitkasangnaobing hi kathāda theipai khala jiakha church da theipaisai. Church kaji atam tharan Varivarāna leishimeikap kaji, awui manglā eina tangda chihomi kashap kaji hi church na. Ephesians li pākhayang atam tharan, church hi ithumna theikhavāli, machukkhavāli kakhalat thukmeiya. Khiwuivang khala jiakha church hiva mikumona kasem maningla Varivarāna kasem ngasāhaokida kakhalat thukmeikharda leidalei. Kala church hiva Varivarāna kui ngasāhaokida, ana kui sālaga eina tangda ithumli ana yangmi ngākmishonra. Chieina Bangalore li pamda khalei, kala Varivarāli shitkasangbing, Varivarāli chihānlaga ringlu. Church hi Varivarāna kui ngasāhaokida, ana atam kachida ithumli yangmi ngākmishonra kaji hi nathum saikorali sālāk eina kasaksangngaina.